Arimu ma cukuru ya Mung'endi kuma wandini ya Kanuni ni makwathira uguoya wao makiugaga ona ethirwa ciana mingi cia cukuru inu ni iragwatite mpumi imbega kuumbika makaremwa kuthungira cukuru cia sekondari nontu wa wagi wa bisi. Kiri ciana 129 maria marothite KCPE, ciana 121 ni maraumbite kugwata marks iguru ria 300. Dennis Mugendi naraniritie na arimu mama na atubanganiria riboti ino. Kinya kethirwa ibagwiritue na kwonania uria mutheko bari aritwa, arimu na aciari ba cukuru ya Mung'enti Primary wandini ya Kanuni Igembe South, niuntu bwa mpumi injega cia kigerio gia KCPE, aria kiri aritwa 129, akui bonthe barakurukite na kugwata marks nkuruki ya 300, numwe aki atakurukite mono. Kieba nandi kiri bo ni ata gugakara, tontu babaingi baumite nja citiguciumba. Mpumi cia mwaka jwa 2023, ara turari na aritwa beli, baa barari na 394 bataite, kana marks 394. Bau barari beli. Baa bangi nabo, 350 mwanka 394, barari aritwa 70. Mbitawa Lily Gakeni, ndawete marks 384 as the best. Ana betu ibakurukite na inya, lakini babaingi, 90% ya ana betu, we are fearing ati no baria gwita cukuru nontu bwa kwaga school fees. Babaingi baumite nja iti ciumba, babaingi bakethwa batina aciari bonthe, na iu ikethwa ii tatizo kiri bautwi tukariawa na BOM. Gukuruka kwao kuririkana kurakarita gukurukira miigwene na maguru ja matheri, indi tiga u baciumia na guciumanirwa ni arimu batongeretwe ni mwarimu munene Julius Michubu. Ana betu beja rukiri inda kuurite, guti miaburi, bakiuma ngongone irimene uru na ara, bena matendero, bena thina inyingi, bamwe beja kinya batirite nontu i public school. Ana babaingi batithira kinya aciari bao bena uwezo, batithira bena, bakiona inya kuria, kinya ngui inja batona, beja batina kinya burana, bangi bakia batina kinya iratu mburene iu, bakinya mutolo. Untu nandi iromba rinene ni kiri thirikari na antu bangi ba wendi bubwega kubatetheria gwita na mbere na kithomo gia sekondari, itumuka ibakaurira nturene. Kambue kiaritwa cukuru yetu itukurukite mono, nkona na inya cukuru yetu nontu inya ndi muritwa imbi cia acore babaingi ni acore bakwa batuciumba, nkuromba twiyotethua kenda twita cukuru tuciumaniria kenda twakua nontu iba twi viongozi ba ruuyu. Turethagwa twina challenge cia kuria. So, kethira mwana atiumba kurita thiringi, mbia iria inkai kenda ona bia kuria, kinya wita cukuru kukethirwa kwina challenge. So, ndi aa ndi mwarimu wa Mung'enti, ndiromba kiri antu ba wendi bubwea ba Meru County na kinya Kenya yonthe, wakinyirwa ni information about aana baa betu bukwona, tafadhali tusponsere twana tumwe, kenda twikira weru ndene ya maisha yoo, na kenda baa weru ba not only a Mung'enti fraternity, kana baa inya weru bwa Meru yonthe na Kenya yonthe na the whole world at large. Ndari a marks 385, na nkienda kujoin Alliance Boys, na nkienda kuba engineer, na nkathomere London Oxford University in future. Dennis Mugendi, Weru TV, cukuruni ya Mung'enti Primary, wardini ya Kanuni, Igembe South, kaunti ya Meru.